Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Паян Владимир Путин Раҫҫей правительствин пайташӗсемпе тата регионсен ертӳҫисемпе видеоканашлу ирттерчӗ. Унта коронавирус чирӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва сӳтсе яврӗҫ. Сиплев ҫурчӗсенче вырӑнсем хатӗрлемелле, чирлисемпе тӳрремӗнех ӗҫлекен тухтӑрсене хушма укҫа парса хавхалантармалла. Паспорт, автомобиль правин вӑхӑчӗ тухсан вӗсене чӑрмавсӑрах тӑсмалла. Ҫӗршыв ертӳҫи регионсенчи чикӗсене хупмалла маррине хытарсах каларӗ. Тӗрӗслев йӗркине вара ҫирӗпрех тумалла. Паянхи куна Чӑваш Енре коронавируспа чирлӗ 19 ҫынна шута илнӗ. Ӗнер тӑхӑр ҫыннӑн диагнозӗ ҫирӗпленнӗ. Паян тата икӗ ҫыннӑн вирус пулнине тупса палӑртнӑ. Ӗнер чирлисенчен саккӑрӑшӗ Шупашкарти клиника центрӗнчен. Чир ҫаклатнисем халӗ пурте больницӑра. Паян республикӑра сакӑр ҫӗре яхӑн ҫынна сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тепӗр хушу кӑларма палӑртать. Ҫакӑ вӑтам тата пӗчӗк услампа ӗҫлекенсене пырса тивӗ. Коронавирус алхаснӑ тапхӑрта вӗсене пулӑшмалли йӗркене палӑртӗҫ унта. Кӗҫнерникун, ака уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче вара Олег Николаев усламҫӑсемпе тӳрӗ лини ирттерет. Ӑна наци телевиденийӗпе, наци радиовӗн тата тӑван радио эфирӗсенче тӳрремӗнех курма, илтме пулӗ. Уҫӑ калаҫу 16 сехетре пуҫланать. Паян Чӑваш Ен Правительстви черетлӗ ларӑва пуҫтарӑнчӗ. Унта пӑхса тухнӑ ыйтусемпе Алина Сусметова паллаштарать. Министрсен Кабинечӗн кун йӗркинчи тӗп ыйту иртнӗ ҫулхи бюджета пӗтӗмлетни пулчӗ. Пӗлтӗр республика хыснин тупӑшӗ малтанхи ҫултинчен 18% ытла пысӑкланнӑ. Вӑл 58 миллиард та 700 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Хамӑрӑн тупӑш иккӗ тулли те тӑхӑрвуннӑмӗш процент ӳссе 30 миллиард тенкӗ урлӑ каҫнӑ. Кунта налук пысӑк вырӑн йышӑнать. Вӑл пухӑннӑ укҫа-тенкӗн 96 проценчӗпе танлашать. Раҫҫей хыснинчен тата федерацин тӗллевлӗ фончӗсенчен тавӑрса памалла мар куҫнӑ нухрат та хыснана пысӑклатма май панӑ. Ку тӗрев укҫи те пӗлтӗрхинчен пӗрре тулли те виҫҫӗ вуннӑмӗш хут ытларах пысӑкланнӑ. Иртнӗ ҫул хыснаран 55 миллиард тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Паллах, пысӑк пайӗ социаллӑ тытӑмсене культурӑна аталантарма кайнӑ. Вӗрентӳ тытӑмне пулӑшма Чӑваш Ен хыснинчен иртнӗ ҫул 17 миллиард тенкӗ ытла куҫарнӑ. Сывлӑх сыхлавне 5 миллиард тенкӗ яхӑн янӑ. Социаллӑ политика, физкультурӑпа спорт, нумай тытӑма аталантарма республика хыснинчен кӗмӗл уйӑрнӑ. Чӑваш Ен хыснинчи укҫа-тенке янӑ чухне Раҫҫей Президенчӗн хушӑвне мала кӑлараҫҫӗ. Наци проекчӗсене пурнӑҫлама пӗлтӗр 15 миллиард тенкӗ кайнӑ пулсан, вунӑ миллиарчӗ республика хыснинчен. Сывлӑх сыхлавӗ, культура тата вӗрентӳ, социаллӑ тытӑмри ӗҫченсем, выльӑх тухтӑрсем ялта вӑй хураҫҫӗ е пурӑнаҫҫӗ пулсассӑн, вӗсене ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тӳлевне саплаштарма компенсаци параҫҫӗ. Вӑл тахҫантанпах ӳсмен. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче ӑна 12 процента яхӑн хӑпартма сӗнчӗҫ. Проекта йышӑнсан ялта ӗҫлекен тата пурӑнакан специалистсем уйӑхсерен 1181 тенкӗ тӗрев укҫи илейӗҫ. Паян ҫак социаллӑ пулӑшупа 15 000 ытла ҫын усӑ курать. Компенсацие тӳлемелли укҫа-тенкӗ хыснара шута илнӗ. Пӗтӗмӗшле вӑл 208 миллион тенкӗпе танлашать. Чернобыльти синкере пӗтернӗ ҫӗре хутшӑннисен ачисене апат-ҫимӗҫ туянма паракан компенсаци те 363 тенкӗ ӳсет. Ку тӗрев 14 ҫултан пуҫласа 18 ҫул тултарнӑ ачасене пырса тивет. Сыхлӑх йӗркине ҫирӗплетнӗ май халӑх турттаракан транспорт ӗҫӗнче те улшӑнусем пулчӗҫ. Районсемпе хуласене ҫыхӑнтаракан автобуссен шучӗ палӑрмаллах чакрӗ. Нумай маршрута вӑхӑтлӑх чарса лартнӑ. Хула ҫывӑхӗнчи пуйӑссем те сайрарах ҫӳреме пуҫларӗҫ, мӗншӗн тесессӗн пассажирсен йышӗ 45% чакнӑ. Пӑравуссен тӑтӑшлӑхӗ чакнине туйса халӑхра сӑмах-юмах та сарӑлчӗ. Шупашкартан районсемпе хуласене ҫӳрекен пуйӑссем чупма пӑрахаҫҫӗ-мӗн. Сад-пахчана чукун ҫулпа кайма хӑнӑхнӑ ҫынсене уйрӑмах хӑратса пӑрахрӗ ҫак хыпар. Анчах та вӑл тӗрӗс мар иккен. Чӑваш Енри транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗн ӗҫӗсене туса пыракан Владимир Осипов малашне те республикӑра пилӗк маршрутпа хулаҫум пуйӑсӗсем ҫӳрессе ҫирӗплетрӗ. Йӗркипе калас пулсан, акӑ вӗсем: Хусан-Канаш, Шупашкар-Канаш, Канаш-Ҫӗмӗрле, Канаш-Улатӑр тата Улатӑр Мордовири Красный Узел поселок. Асӑннӑ пуйӑссене ниепле те пӑрахӑҫлама юрамасть. Пӗрремӗшӗнчен, ҫуркунне, ҫулла-кӗркунне нумайӑшӗ вӗсемпе пахчана ҫӳрет. Чукун ҫул хӗрринче вуншар сад-пахча пӗрлешӗвӗ вырнаҫнӑ. Иккӗмӗшӗнчен, хӑш-пӗр ялсене чукун ҫулсӑр пуҫне ҫитме май ҫукпа пӗрех. Пӗлтӗрхи ҫул кӑна ҫак маршрутсемпе 550 000 ҫын яхӑн усӑ курнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен вара чукун ҫул йӗрӗсемпе 53 ял, 40. пахча ҫимӗҫ туса илекен пӗрлӗхсене пӗрлештерсе тӑрать. Ҫакна шута илсе хула ҫумӗнче ҫӳрекен ҫул ҫине республика бюджетӗнчен 2020 ҫула 80 миллион тенкӗ яхӑн укҫа куҫарса пама йышӑннӑ. Хулаҫум пуйӑсӗсене тытса тӑрасси вара питех те тӑкаклӑ. Ҫавӑнпа патшалӑх хыснинчен чукун ҫул тытӑмне пулӑшма укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Сӑмах май, кашни пассажир пуҫне республика 200 тенкӗ яхӑн кӑларса хурать. Урӑхла каласан, енчен те хыснаран укҫа памасан, кашни ҫулҫӳрев билечӗ хальхинчен 200 тенкӗ хаклӑрах пулнӑ пулӗччӗ. Шкул ачисем карантин тапхӑрӗнче дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ. Апла пулин те хушма пулӑшӑва тивӗҫекен кил-йышсене тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Нумай ачаллӑ, пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесем, сывлӑх енчен хавшакрах ачасем вӗренӳ тапхӑрӗнче тивӗҫекен пулӑшусене упраса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Акӑ паян тӗслӗхрен вӗсене апат-ҫимӗҫ карҫинккипе тивӗҫтерме пуҫларӗҫ. Ҫак пулӑшу шкулта тӳлевсӗр е ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса апатланнӑ ачасене пырса тиврӗ. Вӑхӑтра тутлӑ та тӗхӗмлӗ ҫимӗҫсемпе сӑйланни шкул ачисен сывлӑхне те, кӑмӑл-туйӑмне, вӗренӳ шайне те витӗм кӳрет. Ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче эпир ҫак ӗҫе пуҫларӑмӑр. Малтанах списоксем хатӗрлерӗмӗр, ашшӗ-амӑшсене шӑнкӑравласа пӗлтертӗмӗр ҫак пулӑшу пирки. Ҫак хыпара ашшӗ-амӑшӗсем савӑнсах кӗтсе илчӗҫ. Пирӗн шкулта ҫак пулӑшӑва илеҫҫӗ 111 ача. Кашни ача валли апат-ҫимӗҫ хатӗрлерӗмӗр пӗр пакет. Республикӑра шкул ачисен апатланӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ытти чухне кӑна мар, дистанци мелӗпе вӗреннӗ чухне те. Апат-ҫимӗҫ карҫинккисене 5 куна ҫитекен ҫимӗҫсене пухаҫҫӗ. Вӗсене апатлану комбиначӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Манӑн икӗ ача вӗренеҫҫӗ ку шкулта, 3-мӗш тата 7-мӗш класра. Пысӑк тав сӑмах каласшӑн эпӗ шкула. Пирӗншӗн ку пысӑк пулӑшу. Пулӑшупа тивӗҫтерме ятарлӑ график йӗркеленӗ. Унпа паллашма шкулсен сайтӗнче е телефонпа шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме пулать. Тӗрлӗ тытӑмри усламҫӑсем те ыркӑмӑллӑх пирки манмаҫҫӗ. Кафе таврашӗсем халӗ хупӑ. Унта ӗҫлекенсем вара ҫынсене хӑйсемех апат-ҫимӗҫ ҫитерсе пама хатӗр. Укҫалла кӑна мар, тӳлевсӗр те. Шупашкарта вырнаҫнӑ темиҫе кафе тухтӑрсене пулӑшма пуҫланӑ. Архив текен бар иккӗмӗш эрне тӗп хулари Калинин районӗнчи васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсене вӗри апатпа тивӗҫтерет. Кунне 3 хутчен ӗҫме-ҫиме илсе ҫитереҫҫӗ вӗсем. Кунта та сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла. Апат хатӗрлекенсен васкавлӑ пулӑшу ҫуртне кӗме ирӗк ҫук. Ҫавӑнпа сывлӑх хуралӗнче тӑрӑшакансем вӗсене хирӗҫ урама тухаҫҫӗ. Эпир вӗсене ҫитеретпӗр хамӑр ӗҫченсене, врачсене, фельдшерсене, водительсене те. Апачӗ тутлӑ. Чӑнах та пирӗн ҫынсене килӗшет. Апачӗ ӗнтӗ ку пирӗн калав ӗнтӗ просто чайпа ҫӑкӑр анчах мар. Первый та, второй та пурте пур. Пирӗн иммунитет тытса пымалла пирӗн хамӑрӑн чирлемелле мар. Икӗ теҫеткене яхӑн тухтӑрпа ытти ӗҫчен тутлӑхлӑ апатшӑн тав тӑваҫҫӗ. Сиплевҫӗсем тӗрӗс-тӗкел пулсан кирек епле чир-чӗре ҫӗнтерме те ҫӑмӑлрах пулӗ теҫҫӗ вӗсем. Усламҫӑсем йывӑрлӑхра пӑрахманни вара халӑхӑн чунӗ чӗрӗ-сывӑ пулнине кӑтартать. Типӗ курӑк е ҫӳп-ҫап шӑнтарнипе кӑҫал республикӑра 96 пушар тухнӑ. Паллах, ҫуркунне хӗрлӗ автан ташланӑ тӗслӗхсем ытларах. Улатӑр районӗ типӗ курӑк ҫунтарнипе ытларах шар курнӑ. Кунта пушар хуралӗн ӗҫченӗсем 9 хутчен ҫула тухнӑ. Канаш районӗ вӗсем хыҫҫӑнах хӑвалать. Тип курӑк ҫунтарма пуҫласан 6 хутчен вут аллине тӑснӑ. Ҫӳп-ҫапран тасатас тесе алла шӑрпӑк тытни те нумай чухне инкек патне илсе ҫитерет. Республикӑн тӗп хули ку енпе малтисен йышӗнче. Пакунлисем 12 хутчен хут ҫырнӑ. Шупашкар районӗнче те ҫӳп-ҫап ҫунтарнипе 10 хутчен инкек алӑкран шакканӑ. Улатӑр районӗпе хули те вӗсенчен аякра мар. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑҫем алла шӑрпӑк тытиччен темиҫе хутчен шухӑшлани вырӑнлӑ. Ака уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен республикӑра пушара хирӗҫ режим пуҫланнӑ хыҫҫӑн пушшех те. Мӗншӗн тесен ҫак тапхӑрта йӗркене пӑссан кӗсьене самай ҫӳхетме тивет. Саккуна пӑхӑнмасан 2000-рен пуҫласа 4000 тенкӗ таранччен ахаль ҫынсене штраф параҫҫӗ. Яваплисене тата пӗрлешӳсене 15 000 тенкӗрен пуҫласа 400 000 тенкӗ таран айӑплама ирӗк пур. Ака уйӑхӗн 4-мӗшӗнче республикӑра пушар хӑрушлӑхӗн тапхӑрӗ пуҫланнӑ. Вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем хӗрӳ вӑхӑта хатӗр. Шупашкарти вӑрман хуҫалӑхӗнче телее хальлӗхе тӗрӗслевпе тухнипе ҫырлахаҫҫӗ. Ҫулӑм алхаснӑ тӗслӗхсем пулман. Шупашкар вӑрман хуҫалӑхне ӗнер ҫеҫ ҫӗнӗ бульдозер кӳрсе килнӗ. Экологи наци проекчӗпе туяннӑскер пушар тухнӑ вырӑнсенче ӗҫлӗ. Хальлӗхе автомашина паркӗнчен илсе тухман-ха ӑна. Пӗлтӗр ҫак проектпа килнӗ техникӑпа вара туллин усӑ кураҫҫӗ. Халӗ вӑрмана пачах кӗме юрамасть. Ҫывӑхра пурӑнакансен е ӗҫлекенсен вара ҫулӑм чӗртмелле мар. Икӗ бригада кунӗпе вӑрман территорийӗнче дежурствӑра тӑрать. Вӗсем пушар тухма пултаракан, халӑх пуҫтарӑнакан вырӑнсене пӑхса ҫаврӑнаҫҫӗ. Ҫынсене йӗркене пӑссан, кӗмелли мӗне постановление пӑссан паянхи кун простой ҫынсене, калла ҫынсене 4 пинрен пуҫласа 5 пин таранччен штраф параятпӑр. Должностной лицосене 20 пинрен пуҫласа 40 пинрен, юридический организаци это вӗсене 300 пинрен тата нумайрах штраф параятпӑр. Пушар ытларах чухне ҫын айӑпӗпе пулать. Е кӑвайт сӳнтермеҫҫӗ, е ҫӳп-ҫап пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Хӗвеллӗ ҫанталӑкра вара кӗленчерен те ҫулӑм хыпса илме пултарать. Кун пек тӗслӗхсене ҫийӗнчех тупса шута илмелле. Ҫак ӗҫре ятарлӑ вышкӑсем те пулӑшаҫҫӗ. Паян пушар хӑрушлӑхӗн виҫҫӗмӗш степенӗ, ҫавӑнпа та ҫак вышка ҫинче никам та ҫук. Тӑваттӑмӗш степень тесе йышӑнсассӑнах унта кунӗпе ҫын тӑрӗ. Анчах ҫак ӗҫре те ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫӗртре ҫынна камера улӑштарать. Республикӑра халӗ ун пек 5 вырӑн. Камера ҫинчи ӳкерчӗк тӳрех компьютер ҫине килет. Ку ҫӗнӗлӗх Шупашкар вӑрман хуҫалӑхӗнче кӑҫал ӗҫлесе кайнӑ. 76 метр ҫӳллӗшӗнчи камера тавралӑха пур енчен те кӑтартать. Вӑрмана пушартан сыхлас тесен мӗн кирлӗ тесе ыйтсан вӑрманҫӑсем пӗр шухӑшлӑн ҫынсен асӑрханулӑхӗ теҫҫӗ. Ӑнсӑртран инкек сиксе тухсан вара ӑна кӗске вӑхӑтра пӗтерме мӗн пур хатӗр ҫителӗклӗ-мӗн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Бахтияр Велиев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Килтех пулӑр, хӑвӑра упрӑр.